Non au réseau mafieux, impunité zéro. Aujourd'hui, nous marchons pour soutenir le ministère de la Justice. Dans les rues du Kasaï oriental, en pleine ville, juste pour soutenir le ministre de la Justice. Donc, nous disons à bas et le retour et le détournement, les empoisonnements, à bas corruption. Donc nous sommes là en train de dénigrer et dénicher les réseaux mafieux qui s'amènent dans notre justice congolaise. Non aux Nani Nzambi kama mukalenge kimaza batu mubatomoleza muli mala bene baita shi baita milimu ya dienza baita milimu ubanu ambali justice malade adilal to ayechi munganga kosa mutamba garde. Constantin Mutamba. L'an 2024, 11e jour du mois de septembre, nous, membres fervents du parti Nouvelle Génération pour l'émergence du Congo, en cycle NOGEC, et ses alliés en marche d'appui et de soutien des œuvres grandioses et palpables du président de la République, chef de l'État, je cite, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, communément appelé Fatshi Béton, Bic Rouge corrigé Bango, pour avoir jeté son dévolu sur la personne de Son Excellence Constant Mutamba, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, qui devient actuellement un éclaireur du ministre de la Justice, du ministère de la Justice et garde de Sceaux. Un ministère qui élève une nation et qui a longtemps sombré dans le noir, qui, pour l'instant, loin ou de près, nous disons qu'il est la dose unique et totale qui apporte une touffe d'oxygène et qui met fin à l'impunité de la machine judiciaire. Cependant, à partir du néant, Dieu peut transformer les rêves en une réalité. Car seul Dieu donne la vie aux morts et appelle à l'existence les choses qui sont dans le néant. Romains 4, verset 17, etc., etc. Ce qui se complète par l'Acte des Apôtres, chapitre 8, verset 17-30, qu'après plusieurs causes d'ignorance, l'homme se donne à une autre orientation de connaissances par des phénomènes naturels. Philippe est eunuque éthiopien. Mais pour y en arriver, pour arriver à l'instauration d'un état de droit et un état démocratique longtemps prôné par le sphinx de Limete, Dr Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Objectif sincère de sa lutte de longue date avec ses collègues du nouveau qui, d'aucune personne ne peut présenter nul doute. En conclusion, ce qui compte dans une bataille n'est pas seulement la taille du chien, mais plutôt la taille de la bataille qu'il y a dans un chien. Bref, fin de citation. Que toute arme forgée contre Monsieur le ministre ne sera nulle et sans effet, car le couteau n'a pas tué Isaac, le feu n'a pas brûlé Shadrach, etc., etc. La baleine n'a pas mangé Jonas et la mer n'a pas noyé Moïse. La morsure des serpents n'a pas tué Paul, que l'Éternel Dieu qui les avait protégés les protège aussi, et ainsi que l'ombre de nos ancêtres le couvre et le chemin de Dieu vous guide. Que vive le président de la République, que vive le Congo démocratique. Bamamu, batatu, bana balela, batutu, bakaku, moyi wenwe moyi kabidi twani kutuchilayi chikachi chikola Tshilombo président wetu Tshilombo tutuchilayi kabidi chikachi chikola ministre Mutamba Constant Mutamba Tunkunga udi mpindieu baluishe bikola bakadi bamuela poison parce que Nzambi muikale mumulamu bualu udi wenda ulonda njila wa nganyi wa Felix Antoine Tshisekedi chef de l'État. Ke bualu kayi tudi benza marche lelu bua kusoutenir bua tuamba bua se katuena basua bantu badi ba détourner makuta kabidi to, katuena basua bantu badi bikala benda ne empoisonnement to, katuena basua bantu badi bikala ba détourner makuta a ditunga to. Ke bualu kayi dituku dia lelu tudi basoutenir Constant Mutamba udi mfumu mufila buanyi imanyika tubadi. Ke bualu kayi wewe mumvu muntu mu détourner nyi makutebe nyi mwiba makutebe nyi mwaba kayi lwa kufunda mukanda kwa ministre wa justice ou déposer kwa ku division provinciale de la justice udi upeta mikanda ayi njinya nayi nudi umona solution udi umueneka. Wewe mumva basi kukwenzela bualu bibi wewe dénoncer ke bualu kayi tshikadi ufile udi ufile ditunga. Bualu mfumu wa muambi nyinyi enza nunku, yeye ndi ndonda Tshisekedi wetu ke lufu luonso elu, kadi kena ufua to. Nzambi wakamba nunku eu malu a empoisonnement bakayela anu mua mfumu wa Tshisekedi ne Tshisekedi afua wakafuanyi Nzambi muenze bishi mubenga. Ke bualu kayi Nzambi udi ubenga kabidi bua ministre d'Etat Constant Mutamba udi ntshia kusangana kubenga anyi? Ke bualu kayi tudi benda. Wewe muikale ne tshilumbu, wewe muikale ne bualu, wewe funda bakudetourne makuta ebe, wewe funda ni lupangu luebe, kadi wikale ni raison, wikale ni tshinganyi, wikale ni preuve ni raison. Diba adi adi nansha bamba ni muntu wa makanda abishi ni uvua mu gouvernement wa kala ni uvua mu gouvernement wa mpindieu, wewe muikale amu ni tshintu tshiebe Tshiasangana kupingana anyi? Meme mvua ku Tshinsansa ngamonu mudi bapingajila bantu bintu biabu. Wewe bakunyenga tshintu tshiebe, wewe muikale ne raison, luaku kua ministre, funda mukanda, teka penyi ku division wa justice, ulue kutupesha bibi tufikila, tudi tuangata, tutu tumahenyi ku ministère de la justice udi ubiangata, president Tshilombo udi ubimanya, bualu mmane kumuesha mandat buanyi detournement, bintu bionso bidi bua kuikala bikengesha bantu, yeye wabimanyine dituku dia lelu. Nanku ndi nuela tuasakidila wa bungi wa manza ntenta bua marche adi menzeka aa, tuasakidilayi wa bungi. Tshindi nulomba ntshiotshi etshi, mayi enu lelu anyi tufila diba Oh. Kadi biso mpe tozali na baoyo bato bazali bazosoutenir ye baza pour ces actions qui dans une marche de soutien pour contredire toutes les actions mauvaises qui sont en train d'être manifestées au niveau du ministère de la Justice et dire à la population tout entière que nous sommes contre les réseaux mafieux, nous sommes contre le système de la corruption, nous sommes contre l'empoisonnement qui est en train de faire rage au ministère de la Justice et garde des Sceaux. L'empoisonnement. Système très mauvais qui fragilise non seulement les réformes importantes et courageuses qui sont en train d'être apportées au ministère de la Justice, et aussi ça tue comment tous sommes Congolais. Nous, nous luttons pour l'émergence de ces pays. Nous raison. C'est pourquoi nous disons non aux mafieux, aux personnes méchantes qui sont en train de lutter contre l'évolution de ces pays. Nous sommes aujourd'hui dans la rue pour dénoncer les réseaux mafieux et aussi donner un poids à ces pauvres qui manquent parce que L'objectif de cette marche était de dénoncer le système, de dénoncer les effets contraires de la volonté du chef de l'État. Il y a une marche qui s'est passée sur l'étendue de la République et nous, au Kasaï Oriental, nous avons marché aussi pour dénoncer les antivaleurs dans le ministère de la Justice. Au poison. Et nous avons dit que ce qui est révélé est condamné. Comme ça a été révélé à temps, nous sommes sûrs qu'il est déjà mis sous traitement et il sera guéri. Et le Dieu de nos ancêtres va les guérir. La binantanda bonsu nana ba mu Kasaï Oriental ni ba mu Kongo wa mungalata bwanya tudi mwabeu tudi benda lelu tu dénoncer anyi twamba binyangu bidi bienzeka mu ministère ya justice mu niveau national to ni mu niveau provincial, tu dénoncer mamalu mabi adi munkatshi mua kuenzeka ni ma détournement ni ma badi bela bantu mu prison bakuabu kabayi ni bilema bienza, kadi kumona kuitshila kudi ministre wetu wa justice udi utangila umona muntu adi mwenze tshilema badi bamuela mu lukanu, adi mwenze tshilema wenze bishi ulohola, kadi kudi bantu kampanda kasumbu kampanda kadi kabenga ngenzelu muimpa anyi moyi muimpa udi nenda ministre wa justice Constant Mutamba ulohola bantu badi kabayi ni bualu ba innocent mu maloko. Nous, c'est NOGEC, Nouvelle Génération pour l'émergence du Congo. Nous avons tenu la marche de soutien en ce jour de mercredi 11 2024 pour soutenir premièrement le président de la République, le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a fait le choix de nommer son Excellence Maître Constant Mutamba. ministre de la Justice, ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, pour relever la justice congolaise qui est malade. Mais nous dénonçons les comportements mafieux de certaines personnes qui ne veulent pas l'élévation de la nation congolaise, qui ne veulent pas le changement, le développement de la nation, qui sont là à combattre les réformes positives qu'il est en train de lever au niveau de la justice congolaise. Nous dénonçons la corruption, nous dénonçons surtout l'empoisonnement qui est monnaie courante actuellement au niveau de d'autres pays, parce que son Excellence ministre de la Justice, garde des Sceaux, a été victime d'un empoisonnement. Ça, ce sont des actes à condamner, surtout que le peuple congolais a espoir que de son travail qu'il est en train de battre pour le peuple congolais. Le constat est positif parce que je pense qu'avant les élections, peut-être un quart de la population connaissait Constant Mutamba. Maintenant, si vous demandez à tout le monde, même les enfants, même les mineurs connaissent qu'il y a quelqu'un charismatique, quelqu'un qui a l'esprit de Lumumba, qui veut le changement de cette nation, qui veut le développement, qui veut l'élévation de la population.